thil, nhial cɛ thil. Ɛn tämɛ ci ŋuan ci waŋ bɛl cikɛ waŋ. Mini guic bɛn ɛmɛ ni mɛ ci bɛl cɛ kɛ waŋ ɛn diaal kɛ bɛl ci ni ɛnɔnɔ. Ina in guɔmɔ nɛnɛ tham bɛl kɛn den kɔn tin ŋuɔt. So mi ji̱n wi̱i̱ kui̱c mi. So go̱r ni duɔp di. Hold on, let me show you guys. Go̱r ni ba kä wac, go̱r kɛn wac ɛn tämɛ jɛn cɛ guic ɛn. Wee cikɛ waŋ kɛn diaal tin. So you can see. Mɛn wä kä bɛl kɔn pay pi̱th guɔ. Ti tin ŋut kɛ gɔw kä. Yeah, ko ta̱a̱ tɛkɛ duŋ mi. Wee ca ka wac kɛ run waŋ la ka wac kɛ thiaŋ ko mi a wac run waŋ dee kɛ waŋ. See, look. Wow. This one. Mɛn ɛn bä gua. Wun kä tɔ. So guɔmɔ kɛɛliw go̱o̱rɔ ba pur jɛ nɔ kɛɛliw. Guɔmɔ kɛɛliw, guɔmɔ kɛɛliw go̱o̱rɔ lat. Wen nɛnɛ kɛɛliw nɛmɛ go̱o̱rɔ ba pur. Wen thɔŋ ni. Ni kɔn guic kɔn nɔnɔ nɛmɔ kɛɛliw. Go̱o̱r yalikä kɛ guɔ cɛ pith guɔ thilɛ rɛ guɔ bat mɔ guɔ mi go̱o̱r jɛ. Yeah. So wä guɔ mɔ kɛɛliw ni kɛɛliw go̱o̱r jɛ ba nyɔk mi wac kɛ jɛ. Tämɛ la cieŋ wä di cieŋ jaathin mi cieŋ cɛ ben piny ti diaal i̱ ba rɛl kɛ everything here ba rɛl kɛ ba clean. Jɛn ta̱a̱ dan di thin. Ala pay mɛ pay ti na thin tämɛ, pay dhiec kulɔ pay bä kɛl. Ala pay dhiec ni la nhial a dem mɛ luŋ, but nhial a tem cɛ rɔ rɛ kap cuŋ ci nhial cɛ thil rain, like, almost a drought. Ban ŋut a gua ban go̱o̱n ba rɛ li kɛn mɛ kɛl ba rɛ li. So jɛn cia nɛn cikɛ dit ŋuan ni cɛ kɛ cam cikɛ rɔl. So go̱r kɛn lan mi dit bal rɛ li kɛ. Kui̱c mi. So jam gɔ kɛ. Cɛ rɔl, cɛ rɔl, cɛ rɔl, cɛ rɔl gɔ kɛ. Jɛ lat kɛɛliw ba lanɛ jɛ ba pur jɛ ba rialikä. So cäŋ cikɛ rɔl bɔni tɔ̱tɔ̱ ŋotdɛ. Kɔn ni alɛ lɛr ciɛ bɛ ben, so mi ci kɔn guic kɔn cäŋ tɛ dɛr lɔŋ. No. Ba ki rialikä. Ya cɛ pur. Bɛl cɛ ni kop kuac kɔ dɔ̱ŋ bi nhial bɛ dɛm so go̱r kɛ nɔ. Dee kɛ rialikä. Lɛ na ci piny ɛn ca clear. Kɔ mi ca juac kɛn ca kɛ wuc and then la cua thil area. Ni mɛ kɛɛliw. Yeah, at least this place diɛn ɛn ji̱th kɛn gɔwä. So kui̱c mi kɛɛliw. Yɛrɛ gɔaa. Diɛr. Minɛ no̱ŋ ŋa̱t mɛ nan duŋ yom pi̱i̱nä. Wä bi jɔm pi̱w ti puakä kɛ. Naŋ i̱ wi̱i̱ yiër. Okay. Ala kɛnɛ. Kɛ ti buɔ̱m buɔ̱m kɛnɛ. Ala kɛnɛ goro goro kama kara kɛnɛ. Mi ti kɛ pal thi̱n dee kan rem ni buɔ̱m diɛn. La kula kam kara ba kam. Kodiɛn cɛ thok. Gɔmɔ ɔɔjɔ. Jɛn ɔ bɛl ɔ. Ya go̱r go̱r thar yɛn bɛ lɛl. Thar yɛn mi cuk i̱. Tɛtɛ kɛn gɔmɔ loŋ. You know, this one. It's like Okay.